Konstitusionalista Alexandre konsidera Tribunál Rekursu la haree ho kle'an kona-ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia. Tribunál Rekursu kinta ne'e konklui ona fiskalizasaun abstrata kona-ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia. Iha rezultadu fiskalizasaun, juís koletivu Jacinta Correia, Duarte Tilman no António Helder do Carmo hatún akórdaun hodi deklara konstitusionál retroativu ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia ne'e no inkonstitusionál ba regalia sira ne'ebé eis-titulár sira hetan. Tuir konstitusionalista Alexandre Corte-Real, juís titulár sira ne'ebé kaer prosesu ne'e la haree ho kle'an kona-ba prinsípiu universál, seguransa jurídiku no pezu demokrátiku. Ne'e prinsípiu universál, ita-boot sira bele hatene katak kazu ida ne'e labele julga dala rua. Loloos ne'e sira labele julga tan agora. Tanba akórdaun dehan tiha ona kuantu konstitusionál, i kazu ne'e prinsípiu universál, juís sira hatene. I piór liután, interpretasaun ida kedua ne'e kontráriu fali ho akórdaun ida interpretasaun pertama ne'e. Ne'e mak hanesan ita moris iha ambiguidade, keragu-raguan. Entaun, juís lakon tiha ona nia profisaun juís. Depois mezmu akórdaun. Agora, se akórdaun rua ne'e vale hela. Akórdaun ne'e vale, akórdaun ida uluk ne'e vale, depois ida ne'ebé vale liu. Segundu, retroatividade ne'e labele halo. Tan sira retroatividade ne'e labele halo iha artigu 24, iha 52. Para proteje buat ida be dehan seguransa jurídika. Kan direitu adkiridu. Agora sira la direitu adkiridu komesa 2020, 20 de maio 2002 ne'e mai bele aborda. Entaun restritividade ne'e dehan katak labele ba kotuk, agora sira ba to'o 2002. Ne'e, ida-ne'e mak sira loloos ne'e, sira tenke halo reflesaun didi'ak para haree buat ne'e. Terseiru mak ida-ne'e. Sira uza argumentu dehan 65, apa, distintus deputadus vota a favór unanimidade. Lei de pensaun mensál vitalísia ne'e, ami mak vota, ha'u mós termasuk vota. 88 deputadus. Demokratikamente 88 ne'e boot liu fali 65. Ne'e mak ha'u dehan katak, epá, imi ne'e foti justifika razaun sira-ne'e árbitru de'it. Pezu demokrátiku ne'e 88 ne'e boot liu fali 65 ne'e. Agora, ne'e mak lei ne'e pensaun vitalísia. Ne'e justifikasaun. Ne'e mak, la'ós tanba, sira ida juís ne'e, sira hanoin, sira-nia be haklean asuntu ne'e la kle'an. Ó kompara fali justifikasaun 105, 88, 88, votu be pezu demokrátiku boot liu. Aleinde ne'e, konstitusionalista ne'e husu ba juís sira iha Tribunál Rekursu ba oin atu mellora di'ak liután kualidade desizaun sira. Sira aban-bainrua, desizaun ami simu ona, ami la presiza saida, ami la kestiona tan. Sai tun mai simu ona, cuman kualidade ne'e tenke hasai uitoan. Sira ne'e kan juís na'in-tolu, sira ne'e juís, ema juís, 20 e tal anos juís ona. Ne'e ba sai hanesan, ya, la'ós saida ba, mas tenke mellora ita-nia figura juís ne'e, ne'e ka. Ne'ebé, señora, deskulpa, ha'u la'ós kritika juís sira, lae, ha'u haree kualidade desizaun ne'e, sira pribadi ha'u la, ne'ebé sira halo di'ak, señór Duarte, señór Helder, António Helder, ho señora Jacinta. Ha'u-nia observasaun tolu ne'e, deskulpa, sira rona, mas pasiénsia, ne'e kestaun akadémiku jurídiku i tenke fó pontu de vista ba malu para aban-bainrua melloria. Kona-ba desizaun akórdon ami simu, ami benefisiáriu simu. Dehan A ka B ka la, atu dehan katak ida-ne'e favorável la, desizaun, desizaun, simu. Maibé, ba oin ne'e kualidade ne'e tik hanoin uitoan. Para mellora desizaun sira barak ne'e halo di'ak para sai kualidade. Apalagi ita kuandu monta ona Tribunál Supremu, ne'e halo Supremu duni, labele. Antes ne'e, iha loron 29 fulan Setembru tinan 2025, Prezidente Repúblika promulga ona revogasaun lei pensaun mensál vitalísia ne'e, maibé benefisiáriu sira hanesan eis-deputadu no membru governu sira hamutuk na'in 30 halo pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ba Tribunál Rekursu liuhusi Provedoria Direitus Umanus no Justisa, atu deklara konstitusionál no inkonstitusionál ba revogasaun lei ne'e. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.